Exodus pennod 20 ac adnodau 4 i 6. Nawr na I ti ddiw gerfiedig ar ffurf dim sydd yn y nefoedd uchod na'r ddeiar isod, nac yn y dŵr dan y ddeiar nac yn gryma iddynt na'i gwasanaethu oherwydd yr wyf fi. Yr arglwydd y ddiw yn ddiw ei ddigeddus, yr wyf yn cosbi'r plant, am ddrygioni'r rhieni hyd y drydydd a'r bedwaredd genhedlaeth o'r rhai sydd fy nghysau, ond yn dangos trigaredd I filoedd o'r rhai sydd yn fy ngharu ac yn cadw fy ngorchymynion. Dyma, fel I chi'n gwybod, yr ail orchymyn allan o'r 10 gorchymyn. A mae'r gwestiwn yn codi yn syth wrth I ni droi at yr ail orchymyn. Sut mae'n wahanol i'r gorchymyn cyntaf? Ydy yn wahanol i'r gorchymyn cyntaf? I lawer o bobl dydy ddim yn wahanol. Mae mwy neu lai yr un peth a'r cyntaf. Dyn ni ddim I gael diwiau ar wahân i'r un diw, gorchymyn 1, felly peidiwch â gwneud dealw o ddiw. Os edrychwch chi ar y 10 gorchymyn fel y mae'r pabyddion, yr eglwys Gatholig yn ei rifo, fe welwch chi ei bod yn cyfuno gorchmynion 1 a 2. Felly, un gorchymyn yw 1 a 2. Mwyn cael 10 wedyn, maen nhw'n hollti y 10fed orchymyn. Oes na wahaniaeth rhwng gorchmynion 1 a 2? Oes, mae yna wahaniaeth mawr. Ac mae eisiau I ni ddeall y gwahaniaeth. Oherwydd mae'r gorchymyn yma wy'n teimlo yn berthnasol iawn I ni. Wedi pregethu ar yr ail orchymyn o'r blaen, mwy nag unwaith. Ond wy'n teimlo bod yn heiddi ein sylw ni. Mwy nag unwaith. Ac yn wedig yn y dyddiau cymysglyd hyn, I ni'n byw ynddynt. Mae'r gorchymyn cyntaf yn ymwneud â phwy yw Duw. Phwy ydyn ni I addoli. Mae'r ail yn ymwneud â siwt. Sut ydym ni yn ei addoli yr un Duw yma. Nawr, wi moyn edrych ar yr gorchymyn, a hynny o dan 3 phen, a dyma'r pennau I chi. Cyfeiliorniad rydym I osgoi. Cyfeiliorniad. 2, y cyfarwyddyd rydym I ddilyn. Cyfarwyddyd, ac yn drydydd, y cymhwysiad rydym I weithredu, y cymhwysiad. Felly, dyma ni y pen cyntaf. Y cyfeiliorni, neu'r cyfeiliorniad rydym I osgoi. Cyfeiliorni yw gwneud camsyniad. Cael rhywbeth yn anghywir. Mynd oddi ar y llwybr cywir. Dyna I chi'n neud os I chi'n cyfeiliorni. Chi'n cofio'r Sadwceau yn dod at yr arglwydd Iesu Grist'n tro gyda chwestiwn. A hynny er mwyn bychanu ac er mwyn ei rwydo fe. A chi'n cofio ymateb yr arglwydd Iesu i'r Sadwceau. Mae'n dweud wrthyn nhw, yr ydych chwi yn cyfeiliorni. Yr ydych chi Sadwceau yn anghywir. Yr ydych chi wedi colli'r marc. I do mae'n dweud yn Saesneg. You are in error, you are wrong. Chi'n gweld, ni'n gallu dweud wrth rai pobl, yr ydych chi'n anghywir. Cyfeiliorniad. Na I ti ddelw cerfiedig.
Nid gwahardd celf sydd yma, nid gwahardd wneud lluniau neu gerfluniau sydd yma. Ni'n gwybod hynny. Wel, gobeithio ni'n gwybod hynny. Mae rai yn dehongli fel yna. Cofiwch chi, mae'r Mwslemiaid, fel ych chi'n gwybod, yn gwahardd unrhyw fath o dynnu llun, heblaw am y patrymau hyn maen nhw'n gwneud. Ond dyw Beibl ddim yn gwahardd tynnu llun. Beth sydd yn cael ei wahardd yw gwneud lluniau neu gerfluniau o Dduw. Ac felly, o'r arglwydd Iesu Grist hefyd. Unrhyw beth gweladwy sy'n gynrychiolaeth o Dduw. Anything that represents God. Mae hynny'n cael ei wahardd yma. Unrhyw beth o'r nefoedd, neu unrhyw beth o'r ddaear, tan y ddaear, unrhyw beth yn y byd i gyd, gan gynnwys ein meddyliau ni, dyn ni ddim fod i ddefnyddio hynny i wneud llun darlun o Dduw. Nawr, wrth gwrs, roedd pobloedd eraill yn gwneud hyn yn amser Moses a'r Hen Testament. Roedd ganddyn nhw i dduwiau, llaweroedd o dduwion. A byddai'r rhain yn cael eu cynrychioli mewn delwau. Nid y ddelw oedd y Duw. Doedd y bobl na ddim yn dwp. Roedd e fod i gynrychioli i Duw nhw. Ond dyma beth mae'r arglwydd yn gwahardd i'w bobl ei hun. Pam roedd pobl yn gwneud delwau? Wel, dydy ddim yn anodd i ddeall hynny, oherwydd roedd gwneud delw yn help iddyn nhw. Byddai'n pwysleisio rhyw agwedd o gymeriad y Duw yna. Mae syniad o Dduw yn anodd i ni, yn dydy e. A byddai'n gwneud delw yn help i bobl. Byddai'n deiaru ei Duw nhw fel petai. Pam mae rhywbeth yn anodd i ni, neu'n anodd i blentyn, i ni aml yn gwneud llun, darlun mwyn helpu y plentyn. Egluredd neu illustration. Pam mae syniad yn anodd, fel mewn pregaeth, i ni'n defnyddio darlun, dim byd yn bod ar hynny. Ond dyma mae Duw yn gwahardd ynglyn â fe ei hun. A mae'n gryf iawn, yn dydy e. Mae'n mynd ymlaen gyda'r geiriau sobor yma, does dim amser gyda ni edrych ar rai nawr. Oherwydd, yr oedd yn Dduw ei ddigeus. Yr oedd yn cosbi'r plant am ddrygion i'r rieni, hyd y drydydd a'r bedwaredd genhedlaeth o'r rhai sydd fy nghysau. Nawr mae'r cwestiwn yn codi pam. Pam mae Duw yn gorchymyn hyn? Beth sy'n bod ar ddelwau? Byddai pobl yn dweud yr un peth heddi, yn bydden nhw. Pobl yn dweud yr un peth yn yr eglwys heddi. Mae'n helpu ni i addoli. Sut dyn ni'n cyfeilio'r ni wrth wneud ddyn? Beth sydd o'i le ar ddelwau? Wel, dau beth allwn ni nodi. I ddechrau, mae delwau yn amharchu Duw. Amharchu Duw. Mae delwau yn dianrydeddu Duw, yn tynnu o'i ogoniant e. Bydd delw, unrhyw waith o ddychymyg dyn, yn gwirdroi, yn lleihau, yn llygru, yn tywyllu, yn cymylu, yn cuddio gogoniant Duw. Geiriau Saesneg byddwn ni'n defnyddio, byddai distort, obscure.
Mae Duw yn anweledig. Mae Duw yn anfeidro. Mae Duw yn drosgynnol. Dyw e ddim fel unrhyw beth yn ei greadigaeth. Mae e tu hwnt i'r pethau hyn. Mae e'n wahanol i bopeth yn ei greadigaeth e. Mae e'n sanctaidd. Y pwynt yw hyn. Nid fod Duw ddim yn debyg i unrhyw beth yn y greadigaeth fod hynny'n wir, ond byddai unrhyw ymgais yn tynnu ffwrdd o'i ogoniant Duw. Ac yn fethiant, felly, yr adnod sydd yn dod i ni yw geiriau Duw ei hun yn Eseia 40. I bwy gan hynny y cyffel y bwch Dduw. A pha ddelw a sodwch iddo fe. Siwt i chi'n gallu? Ond yn ail, mae delwain cam arwain. Mae Duw yn gwybod fod ein calonau ni'n dwyllodrus. Mae'n calonau ni'n bechadurus. A fe fydd delwau ar y gorau yn gorbwysleisio un elfen o gymeriad Duw ac ar y gwaethaf yn rhoi cam syniad o ogoniant neu o gymeriad Duw. Mae hyn yn ein tynnu ni o'r gwirionedd amdano. Ac yn hwyr neu'n hwyrach, bydd pobl yn addoli'r ddelw. Dyma falle ergyd y drefn yn y gorchymyn. Chi wedi sylwi? Naw i ti ddelw gerfedig. Nac ymgryma iddynt. Dyma beth bydd yn digwydd nesaf. Fe bydde ti'n ymgrymu iddo fe. Ac na wasanaetha. Felly dyma'r patrwm fel petai. Bydde ti'n creu, wedyn bydde ti'n ymgrymu, a wedyn bydde ti'n gwasanaethu y ddelw. Nawr, beth amdano ni, ffrindiau? Mae'r cymhwyso i ddod yn y trydydd pwynt, ond allwn ni gymhwyso chydig fan hyn hefyd. Dyn ni ddim yn neud delwau llythrenol o Dduw yma. Ond beth am yn ein meddyliau ni? Y glywch chi bobl yn aml yn dweud rhywbeth fel hyn. Wel, fi'n licio meddwl am Dduw fel hyn. A bant yn nhw i ddweud i barn nhw. Ond eilyn, delw, yw ein dychmygion ni o Dduw. Beth am ein syniad ni o'r arglwydd Iesu Grist? Chi'n gwybod, ffrindiau? Mae pobl yn gallu siarad am Iesu Grist a swno'n barchus. Ond maen nhw wedi gwneud eilen ohono fe. Delw sydd gyda nhw. I syniadau nhw. Nid beth mae'r Beibl yn rhoi. Fi'n mynd, mwyaf fi'n mynd yn anghyfforddus gyda lluniau o'r arglwydd Iesu. Chi'n gweld mwy a mwy bod ar y cyfryngau cymdeithasol ac yn y blaen. Na, mae'n torri'r gorchymyn. Unrhyw luniau. Chi ddim yn gallu. Mae'n torri'r gorchymyn. Unrhyw gerfluniau, mor dda i nhw, maen nhw'n methu. Maen nhw'n torri'r gorchmynion. Unrhyw cartoons, hyd yn oed i blant. Na, dim lluniau o'r arglwydd Iesu Grist. Yn ail, cyfeil Ionad, y cyfarwyddyd. Awn ni'n fwy cadarnhaol nawr. Cyfarwyddyd, cyfarwyddiadau instructions, neu directions, neu directives. Mae'r gorchymyn yn ein dysgu pa ffordd i ni ddilyn. Beth sy'n tu ôl i'r gorchymyn hyn? Wel, mae Duw mor fawr
Mae e mor drosgynnol, mae e mor sanctaidd, mae e mor wahanol I ni, gallwn ni ddim ei adnabod na ei addoli dim ond os yw ein dewis datguddio I hun I ni. Gallwn ni ddim darganfod dim am Dduw trwy ein hymchwil a'n gallu ni ein hunain. Mae'n rhaid iddo fe I ddatguddio ei hun I ni. A mae'r ail orchymyn yn wahoddiad I ni. I adael ein syniadau ni, ein dychymyg ni, pob math o throniaeth, ac I ddibynnu'n llwyr ar beth mae e'n ein dysgu. A hynny yn ei air e. Pe ddarllen dyfyniad I chi o J.A. Packer ar y pwynt hyn. The positive purpose of the second commandment becomes plain. Negatively, it is a warning against ways of worship and religious practice that lead us to dishonor God and to falsify His truth. Ni wedi gweld hynny yn ochr negyddol. Positively, it is a summons to us to recognize that God, the Creator, is transcendent, mysterious, and inscrutable, beyond the range of any imagining or philosophical guesswork of which we are capable, and hence a summons to us to humble ourselves, to listen and learn of Him, and to let Him teach us what He is like, and how we should think of Him. My thoughts are not your thoughts, He tells us. Neither are your ways my ways. For as the heavens are higher than the earth, so are my thoughts higher than yours, your ways, and my thoughts than your thoughts. God is not the sort of person that we are. His wisdom, His aims, His scale of values, His mode of procedure differ so vastly from our own that we cannot possibly guess our way to them by intuition or infer them by analogy from our notion of ideal manhood. We cannot know Him unless He speaks and tells us about Himself. Felly y cyfarwyddyd I ni. Yn ail, ac yn olaf, ac efallai yn bwysicaf oll I ni y bore yma. A reswm fi'n teimlo bod e'n bwysig yn bod ni'n dod nôl at yr ail orchymyn. Rydyn ni wedi ceisio cymhwyso'n barod yn unigol wrth I ni fynd ymlaen. Sut ni'n meddwl am Dduw ein hunain. Sut ni'n meddwl am yr arglwydd Iesu Grist. Pido ni delw ein hunain, ond cadw at beth mae'r gair yn dweud wrthyn ni. Ond mae yna gymhwysiad pellach yma, a hynny i'r eglwys. I ni fel eglwys, ac i'r eglwys yn gyffredinol. A fel fi wedi awgrymu, mae'r gorchymyn yma mor gyfoes, wy'n teimlo, a pherthnasol I ni yn y dyddiau hyn. Mae'n orchymyn sy'n cael I esgeiluso a'i anwybyddu. Os delwe gyda ni heddi, Oes. Wi ddim yn siarad am y byd, no.
Yn sicr mae yna ddelwau yn y byd, ond dyn ni'n gwybod hynny. Dwi ddim yn disgwyl fel arall ydy wrth y byd. Mae'r byd yn mynd i gael i ei lunod. Ond beth am yr eglwys? Oes na ei lunod yn yr eglwys? Oes. A mwy yn dod i mewn hefyd. Mae'r holl syniad yma o gelf yn dod yn fwy cyffredin, poblogaidd o fewn eglwysi. Fel wedi dweud, dim byd yn erbyn celf, mae celf yn dda, a Duw sydd wedi rhoi celf i ni fwynhau. Ond dyn ni'n siarad nawr am o fewn addoliad, o fewn yr eglwys, pererindodau, cynwyllau. Yr holl syniad yma o cyfnodau yn y flwyddyn, fel y grawys, wedi mynd yn boblogaidd iawn. Hyd yn oed o fewn eglwysi Protestanaidd, fe glywch chi bobl yn siarad am y grawys. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae yna gymhwysiad pellach na hynny hefyd, hyd yn oed mewn eglwysi Efengylaidd. Mae yna dueddiad wedi bod dros yr 100 mlynedd diwethaf a mwy i anghofio gwaith y diwygwyr Protestanaidd ac i fynd yn erbyn i safiad nhw. Chi'n gweld, roedden nhw ein tadau ysbrydol ni. Rhain ni wedi bod yn clywed amdanyn nhw yn y fideo, a rhain ni cyn nhw hefyd. Roedden nhw'n cymryd y gorchymyn yma o ddifri. Falle dyna pam un o'r resymau wedi mynd nôl at hyn y bore yma. Fe fydden nhw'n cymryd yr ail gorchymyn yma yn ddifrifol iawn. Bydden nhw'n gofyn y cwestiwn hyn. Sut mae Duw am mynd i addoli? A gobeithio chi ddim yn meddwl wrth wrando, pryd ydw yn ddim yn berthnasol i fi. Wrth gwrs mae'n berthnasol i chi. Mae dim ond yn berthnasol i fi arweinwyr. Na, mae'n berthnasol i ni gyd fel aelodau, fel Cristnogion, fel aelodau o gorff Crist. Sut mae Duw am mynd i ei addoli? Dyna oedd y cwestiwn mawr i'r diwygwyr Protestanaidd. Y cwestiwn mawr y dyddiau yma yw, nid beth mae Duw yn dymuno, ond beth ydyn ni moyn? Beth ydyn ni moyn yn y cwrdd? Beth sydd yn mynd i'n helpu ni? Sut allwn ni wneud pethau'n fwy deniadol? Yn atuniadol. Beth sy'n cael ei gynnig fel arfer yw cerddoriaeth ac adloniant yn y cwrdd. Nid y pregethu sydd yn bwysig, ond y band, neu beth bynnag. A falle fod y band yn fywiog, mae'n cyffroi a mae'n denu. Ond mae'n dian rhywbeth i Duw. Mae'n bychanu Duw. Mae'n cymylu ei agoniant ac yn camarwain pobl. Ffrindiau, mor foel, mor syml, mor di-addurn oedd crefydd Israel i'r bobl o gwmpas. Mor wahanol i bawb arall oedden nhw. Doedd dim byd impresif yn ei addoliad nhw. Dim delwau. Ac eto roedd reswm da gyda Duw
am hyn. Roedd am gwrdd a'i bobl. Chi'n gweld daioni Duw sydd y tu ôl i'r gorchymyn yma, fel yr holl orchmynion. Mae Duw yn dymuno cwrdd â ni. Mae'n dymuno yr hoedlan ni yn wastad o'r amser, sech yn dod. A byddwch chi siŵr gael rhywbeth mas o hynny. Neu fe gewch chi bryd o fwyd ar y diwedd, a byddwch chi'n mwynhau pryd o fwyd. Ond beth ni'n dweud yw, gyda'r Protestaniaid ar y dechrau, os nag yw Duw yn cwrdd â ni, os dim byd â ni, dim byd. A dyna ni moyn. Y ni'n dweud, arglwydd os nad i ti'n cwrdd â ni, os nag i ti'n ddod, mae'n ofer. Wel, pob pregethwr yn gwybod am hyn. Y brawd sydd o esgen i bwlpit a gwybod, wel, os nad yw Duw yn defnyddio'r gair yma, os dim byd, mae'n ei fod wastad amser eto. Os dim byd gyda ni. Mae'n scary ffrindiau. Duw neu dim byd. Un cwestiwn cyn cwpla. Sut i ni'n addoli Duw? Sut i ni yn cwrdd â Duw? Sut allwn ni ei adnabod? Os yw'n dychymeg ni a'n syniadau ni yn werth dim byd? Sut i ni'n gallu addoli yn iawn? Wel, trwy'r ffordd mae wedi datguddio. Mae wedi datguddio. A dyma'r ffordd i ni'n cwrdd â Duw. Sut mae wedi datguddio? Trwy air. Trwy air. Gair ysgrifenedig a'r gair a ddaeth yn gnawd i fab Iesu Grist. Duw wedi iddo lefaru lawer gwaith a llawer modd gynt wrth y tadau trwy'r proffwydi yn y dyddiau diwethaf hyn a lefarodd wrthym ni yn ei fab. Chi'n cofio geiriau rhyfedd yna? Mae Paul yn dweud wrth y Colosiaid am Iesu Grist. Fe yw delw y Duw anweledig. Iesu Grist, peidiwch â gwneud delw. Ond mae Duw ei hun fel petai wedi gwneud delw. Delw ar y dechrau wedys i, mwyn helpu ni i ddeall Duw, i werthfawrogi'r. Ond mae Duw wedi darparu delw yn ei fab e. Mae wedi danfon ei fab e i'r byd yma. Mae popeth sydd eisiau arno ni, wybod am Dduw yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr hwnna'n welodd i medde fe. A welodd y tad. Sydd eisiau arno ni. O Iesu Grist. I weld clywed i adnabod Byddai Dduw yn helpu ni i addoli yn y ffordd gywir, yn y ffordd mae wedi datguddio trwy air gair ysgrifenedig a'r gair a ddaeth yn gnawd yr arglwydd Iesu Grist. Amen.